Ngavana wa kaũntĩ ya Kitui Julius Makau Malombe nĩwaelesya kana mũaanĩko ũla ũtwĩe katĩkatĩ wa ũvonge wa executive na mbunge ya Kitui kũkonia budget ya mautĩĩo nĩwathĩnĩkĩwa ĩtina wa ũmbano ũla watwaĩw'a nĩ spika wa mbunge ĩsu Kevin Kinengo. Mũaanĩko ũsu wĩwetwa ta ũsaletye maũthũkũmi ma vata ma kaũntĩ na mĩlati ya maendeeo, vala Ngavana Malombe aineena wasya kana ngalĩko ii syelĩ ta syavikĩa wĩw'ano na budget ĩsu nĩyĩendeeye kũseũvw'a nĩ mbunge nĩ kana ĩvĩtũkĩthw'e. Onesmus Kyalo nũkũtũelesya. Yu ngusanĩsyo na mĩkũlũmangano katĩ wa mbunge ya kaũntĩ ya Kitui na ũkava wa silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui wenda ũkongama kumana na makwatĩanĩo ma kĩũthũkũmi katĩ wa ũtongoi wa mbunge ya kaũntĩ ya Kitui na ngavana wa kaũntĩ ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe. Ũvumbũlwa nĩ ngavana wa kaũntĩ ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, kavindanĩ kala wethĩa na kyathĩ kya kũvingũa mũtandao wa kwona mĩradi ĩla ĩkĩtwe nĩ silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui kuma silikalĩ sya mĩtiũko syambĩĩsya, kyathĩ kĩla kyatũwa nza wa ovisi wake. Vala Malombe waweta kana ĩtina wa vyũvĩ kũkĩla kũkonya kĩlĩngĩsĩ kya kũũngamwa kũneenanĩsya na kũvĩtũkĩthw'a kwa bajeti ya mautĩĩo ĩla ũnavikĩtye mbungenĩ ĩsu ya kaũntĩ ya Kitui na kũkĩlya vyũvĩ ya ũteti katĩ wa amemba ma mbunge ĩsu ya kaũntĩ ya Kitui na ũkava wa silikalĩ, Malombe nĩwaweta kana nĩmethĩwe na syĩkalo na kũneena na ũtongoi wa mbunge ĩsu na ũwenda ũthũkũmi wa ngwatanĩo yu ũkakũsĩĩwa kũendeea na mbee. Ĩvinda yĩu still maũndũ ma budget menaĩ manamba kũkwamũa. For information, nĩmweew'a MCAs iweta maũndũ asu nĩtũkwamũie. Maũndũ ma budget yu nĩmakwatĩthye nzĩa. Nĩmweew'a MCAs nĩmo masiasya na mevĩtũkĩthya budget ĩla yauma executive. Masya nĩmaendee nayo, o na yu ve o timu ĩtanoka vano, speaker evo, maendee kũminũkĩlya maũndũ asu nĩ kana ũnĩ kwananĩsya na ũndũ maelesya na ũndũ ĩnaeleetw'e. Twĩvika ũnĩ ti Alamisi, twĩvika wĩoo ũu, ũkesa kwĩthĩa supplementary budget na mbesa isu namũtavya sya donors na ingĩ nĩsyalika katika budget. Malombe nĩwaweta kana bajeti ĩsu ya mautĩĩo yu nĩkwĩthĩa ĩivĩtũkĩthw'a nĩ mbunge ya kaũntĩ ya Kitui ĩtina wa kwĩthĩa vethĩwe na ũneenany'a na ũtongoi wa mbunge ya kaũntĩ ya Kitui vala ũkũweta kana ena mũĩkĩĩo silikalĩ wake nũũthũkũma ene nthĩ ma kaũntĩ ya Kitui wakwata bajeti ĩsu vamwe na ĩla ĩngĩ nene na ĩla mavanĩĩte kũthi kũmĩvangĩa na kũmĩneenanĩsya wiki twathi. Vai kĩndũ chochote kyaĩlĩte kumĩla na andũ makyenda kũkĩtatũa makekala nzĩ makaema ũkwatĩanĩsya. Na wiki ũya, kĩu kĩnaneenwa, lakini eka nĩkĩwete vaa nũndũ ĩtũnakĩwetie. Na wiki ũya ũkĩte tũkaenda Mũtomo, twĩkale vo matukũ maana ũndũ mũna, twĩtũngĩanĩa mĩtwe, tũlainĩsye budget ĩla main. Nĩmweew'a? Na nĩkũthela. Nĩmweew'a? Ndilivota Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo.